Di hamu amanami dohot inanami, naeng masuk ma uduran prosesi pandita dohot parhalado, rap jongjong ma hita. Horas. Di hamuna amanami, inanami, remaja dohot naposo bulung, suang songon i sikola minggu ni hurianta. Dison jongjong do hami, parhalado ni HKBP Tamarunang, laho pasahathon selamat tahun baru ma di hita. Hamu angka amang, angka inang, remaja naposo bulung dohot sikola minggu. Hurajumi hami do di taon 2022, nang pe parhalado hami, nang pe naposo ni Tuhan hami, alai tong adong hahurangan, hagaleon di hami be, di angka panghobasion, di pambahenan nang di pangkataion pe. Marhite on hamu angka amang, hamu angka inang, remaja naposo bulung, mangido maaf ma hami di nasa hagaleonnami di taon 2022 na salpu. Anggiat ma tutu di taon 2023 on, tangiang masitangiangan ma hita. Sude ruas ni HKBP Tamarunang rap dohot parhalado, tongtong hita marsada ni roha laho pahembangkon harajaon ni Tuhan di hurianta HKBP Tamarunang on. Alani, horas jala syalom ma di hita. Horas. Hundul ma hamu. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 70 ayat 1 sahat ro di ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai mangaranapi do matangku dompak angka dolok. Sian dia do ulaning pangurupion tu ahu? Sian Jahowa sitompa langit dohot tano on, sambing ro pangurupion ianggo tung ahu. Ndang tagamon loasonna tarsulandit patmu, ndang tagamon nok mata sijaga ho. Sai jagaon ni Jahowa do ho sian nasa parmaraan, sai jagaonna do tondim, sai jagaon ni Jahowa do ho laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, dibaen Ho do Anak haholongan di roham tu toru ni patik, asa dipalua angka na ginomgoman ni patik. Urupi hami asa dohot hami dapotan haluaon i, jala asa mian hami di bagasan harajaonmu, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Marende ma hita. Tatangihon ma patik ni Debata di Minggu Taon Baru sadari on, i ma patik parjolo sahat ro di patik pasapuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Ia pandok ni Debata taringot tu patik na 10 i, on do: Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na satudosan jala parrimas, siluluhon dosa di ama-ama dohot pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na marribu-ribu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalosi patikki. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami, huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i. Tatap hami marhitehite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna, ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus, Sipangolu hami. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa, lambat tarimas jala parasi roha godang, ndang dibahen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Marende ma hita muse. Tatangihon ma hata ni Debata, turpuk epistel di Minggu Taon Baru sadari on, i ma na tarsurat di Epesus 3, mamungka sian ayat 14 sahat ro di ayat 21. Ala ni i, hulompit do tontu maradophon Ama i. Anggiat hombar tu godang ni hasangaponna i, dilehon tu hamu jolma parbagasan, sipargogoan jala sipatogutoguon marhitehite Tondina. Naeng ma malo hamu mangantusi, rap dohot saluhut angka na badia i, ganjangna dohot bidangna, bagasna dohot timbona. Alai tarpatupa Ibana do andul lumobi sian na tapangido manang tapingkiri, hombar tu hagogoon na mangkorhon di bagasan hita. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Marende ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tunompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung tanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mangolu sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting di Minggu Taon Baru on. Tingting HKBP Tamarunang, Minggu 1 Januari 2023. Sada Romawi na marragam. Sada. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu Taon na Imbaru. Topik minggu, hasongkalon dohot holong ni roha ni Debata di ganup jolma. Kemuliaan Tuhan dan kasih-Nya kepada kita. Dua, parmingguan taon baru 2023. Sadari on i ma parpunguan taon na imbaru, marpelean tu jolo do hita, bahen tumpakta tu kategorial naposo bulung HKBP Pusat. Tolu, open house pandita HKBP Tamarunang. Dipatupa hurianta do open house di bagas ni keluarga Amang Pandita U.F. Hutasoit, M.Th., Inang boru Sagala, dung sidung ibadah taon baru on. Asa sude ma ruas ni hurianta mandohoti ulaon i. Opat, tingting naeng marbagas, tingting parjolo dohot paduahon. Naeng manjalo pamasumasuon pardongansaripeon, i ma Supandang Sianturi, S.Pd., anak ni amanta Sintua Tohom Rifai Sianturi, tubu ni inanta Rustama boru Hutasoit, sian huta Jalan Palapa 10, nomor 115, Telkom Mas, Wilayah 3, ruas ni HKBP Tamarunang, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17, IBT. Dohot oroanna, Yesika Hasiani boru Marpaung, boru ni amanta Apostel Marpaung, tubu ni inanta Esrawati boru Situmorang, sian huta Lumban Bulu Siruar, ruas GKPI Siruar, Resort Narumonda. Sangkap pamasumasuon nasida di ari Sabtu, 7 Januari 2023, di HKBP Simatupang, Resort Muara, Resort Muara. Tuhanta ma na patulushon sangkap pamasumasuon nasida. Lima, pelean taon baru keluarga. Pinabotoon ma tu sude ruas ni hurianta na patupahon ibadah taon baru keluarga, asa tapasahat peleanta tu gareja marhite sintua wilayahta be. Onom, pelean Natal keluarga. Pinabotoon ma tu sude ruas ni hurianta na patupahon ibadah Natal keluarga, asa tapasahat peleanta tu gareja marhite sintua wilayahta be. Pitu, ruas na marsahit. Parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang manangiangkon ruas na marsahit di jabu manang di rumah sakit. Sai Tuhanta ma na mangalehon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni hurianta na marsahit di jabu manang di rumah sakit, asa dipaboa tu parhalado manang tu pandita. Ruas na marsahit, sada, Agusta Christine boru Sianipar, perawatan di jabu, dua, Amang M.I. Hutagalung, perawatan di jabu, tolu, Nyonya E. Sianipar boru Hutagalung, perawatan di jabu, opat, Enrico Paul Anggiat Panjaitan, naposo bulung, di jabu, lima, Amang E. Sianipar, perawatan di jabu, onom, Krisna Rafael Sihombing, remaja, di Rumah Sakit Tajudin, pitu, Preti Gracia boru Sianipar, anak sekolah minggu, perawatan di jabu, ualu, Amang Sintua M.H. Panjaitan, perawatan di jabu. Ualu, ruas na marulang taon, parhalado HKBP Tamarunang pasahathon selamat ulang tahun tu ruas ni hurianta na marulang taon, sian tanggal 26 Desember 2022 sahat tu 1 Januari 2023. Sai Tuhanta ma na mangalehon pasupasu dohot ganjang ni umur, suang songon i nang hahipason. Ruas na marulang taon, sada, J.G.M. Sitompul, wilayah 3, dua, Inang A. boru Samosir, S.Pd., wilayah 3, tolu, Insinyur R.B. Simaremare, wilayah 3. Poda 3 ayat 16. Di tangan na siamun do ganjang ni umur, jala di hambirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Sia, ulang taon pardongansaripeon, parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang pasahathon selamat ulang tahun pardongansaripeon tu ruas na marayaon sian tanggal 26 Desember 2022 sahat tu 1 Januari 2023. Ruas na marayaon, sada, Keluarga M Silaen, Inang RSD boru Siagian, wilayah tolu. Dua, Amang L Sitorus, SU boru Situmorang, wilayah tolu. Tolu, Amang L Samosir, Inang JR boru Lumban Tobing, wilayah tolu. Opat, Amang Sintua D Hutapea, Inang P boru Siregar, wilayah tolu. Lima, Amang T Sirait, ST, A boru Sihotang, wilayah tolu. Sai Tuhanta ma na sai tongtong mangalehon pasupasu tu keluarga nasida. Ruas na ro tu parmingguan. Sada, Minggu 25 Desember 2022 di Gereja HKBP Tamarunang, 203 halak. Maralohon na badia 196 halak. Maralohon na badia di jabu ruas pitu halak. Minggu 26 Desember 2022, sikola minggu 56 halak. Dua, Romawi parhepengon, parhepengon ni hurianta boi ma tabereng di tingting parhepengon na adong di hita be. Songon i ma tingting ni hurianta di bagasan minggu on, tatangiangkon ma asa gabe pasupasu dohot las ni roha di hita, tarlumobi gabe hamuliaon di goar ni Tuhanta. Amen. Adong saotik koreksi di parhepengon ni hurianta. Di angka 12 Romawi, pelehan kasual Natal keluarga, tarsurat N Sihombing, ST, MT, MDL boru Sihotang, ST, sasintongna keluarga T Sirait, ST, A boru Sihotang, SSI. Mauliate. Saonari pinasahat ma mandok hata selamat tahun baru, i ma parjolo mewakili ruas ama, i ma Amang Insinyur S Sitinjak. Horas ma di hita saluhutna. Ulangi, horas ma di hita saluhutna. Mantap, 1 Januari 2023. Amang Pandita na huparsangapi hami dohot inang, parhalado, sude ma tahe, amanta dohot inanta. Saya berdiri di sini representasi dari ama. Jadi, kalau saya dari ama wajib menekankan kepada ama bahwa inilah saya ama yang ditunjuk oleh Amang Pandita untuk menyampaikan selamat tahun baru di tahun 2023 ini. Sebelum saya mulai, ada pepatah Batak yang berseru yang mengatakan, "Baris-baris ni gaja di rura pangaloan. Molo marsuru raja, ingkon do oloan. Molo so nioloan, ndang dapot pangomoan." Di hamu amanami, inanami, naposo bulung, suang songon i remaja. Tahun 2023. Iya, kalau orang bule bilang ya, 2023. Nah, di sinilah semangat yang kita harus perbuat di tahun 2023 ini. Ya. Amang Sintua, Amang Pandita tadi sudah berseru di depan, mereka bersharing, berjejer. Nah, itulah himbauan untuk kita semua. Kita patut bersyukur gereja kita, ya, berdiri teguh, tetap eksis melaksanakan panggilan Tuhan di dalam kita mengemban kehidupan ini. Tadi sudah disampaikan oleh Amang Pandita. Di hamu amanami dohot inanami, naposo bulung, suang songon i remaja. Kalau kita refleksi ke depan, akronim yang disampaikan oleh pemerintah kita, tahun 2023 adalah tahun yang katanya gelap bagi kehidupan untuk ke depan. Tapi kita, Gereja HKBP Tamarunang, kita tetap optimis bahwa tahun 2023 adalah tahun kecemerlangan untuk kita, HKBP Tamarunang. Kita tepuk tangan dulu untuk HKBP Tamarunang. Walaupun ini, ya, ibadah, tapi sesungguhnya kalau ada sambutan seperti ini atau dua pepatah kata yang disampaikan bahwa kita juga bersenang, kita juga ketawa. Atau mengkel ma jolo hita sude. Itulah yang kita harapkan dari ruas untuk menghimbau para parhalado itu tetap semangat melihat kita. Kalau kita dilihat semangat, mereka lebih semangat untuk tetap mensupport namanya huria kita. Kalau kita telusuri ke belakang, ya, kemarin huria kita direspon oleh, ya, Resort Sulawesi Selatan bahwa kita untuk menjadi resort di tahun 2023. Kita tidak tahu seperti apa rencana para sintua dan amang pandita. Kalau resort HKBP Tamarunang, berarti amang pandita menjadi pandita resort. Iya toh? Kan begitu. Dan untuk itu, ya, semoga amang pandita mampu dan tetap eksis melakukan apa yang terbaik untuk menggembalakan kita di tempat ini. HKBP Tamarunang menjadi resort di tahun 2023. Itu harapan kita bersama. Oke, mari kita saling membahu seperti, ya, yang perokok bisa, ya, melihat sigaret yang dari Pematang Siantar, Union. Union itu saling menggandeng mereka dari yang tinggi sampai yang rendah. Tapi saya tidak menghimbau perokok untuk tetap melakukan apa yang dia lakoni, tetap rokok ini. Di tahun 2023, mari kita himbau supaya itu ditinggalkan dan kita beri kepada huria. Itu harapan kita bersama di dalam tahun yang baru ini. Jadi, i ma jo na boi hupasahat. Selamat tahun baru ma di hita sude. Adong dope umpasa penutup. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta do gabe molo hita masipaolooloan. Sahat solu sahat ma tu bontean. Nunga hita sahat ruas HKBP Tamarunang sadari on. Sai sahat ma hita tu parhorasan, sahat tu panggabean. Mauliate, horas. Nuaeng sahat ma muse mandok hata selamat tahun baru mewakili ruas ina, i ma Nyonya Samosir boru Lumban Tobing, pinasahat ma tingki. Horas. Selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Na huparsangapi hami amang pendeta Hutasoit, na huparsangapi hami amang inang parhalado ni HKBP Tamarunang, na huparsangapi hami ama ina dohot lansia ni HKBP Tamarunang, dohot na huhaholongi hami remaja, naposo bulung dohot sikola minggu ni HKBP Tamarunang. Parjolo sahali, tama do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, di siala asi jala dilehon do hita hahipason di na mamolus di taon 2022, boi hita tolhas tu taon 2023 on. Mungkin ra di taon 2022 na salpu i, tung godang do hahurangannami tu hamu angka parhaladonami, anggiat ma tutu salpuhon hamu ma i sian songon parsalpu ni taon na buruk. Godang nang tapolus parungkilon mungkin di taon 2022 na salpu i ate, amang inang. Tutu do i. Hurang semangat mangalusi, tutu do i. Manang na ala nunga gumodang do parungkilon. Idia do godang las ni roha do parungkilon. Alai huhilala gumodang do las ni roha ate sian parungkilon. Molo binereng nian sian pardompahan ni amang dohot inang. Mungkin adong ma on ra na berbahagia alani gellengna nunga sukses manang na dohot angka na lain dope. Alai tutu di taon 2023 on, amang inang, anggiat gumodang las ni roha di hita ate, amang. Adong sada di hata ni natuatua mandok sebagai penutup sian hami ruas ina, songon hau galagala ma inda panjangkitan ni si Zakkeus. Sai tu dia ma hita mangalangka di taon 2023 on, sai tongtong ma hita diramoti Tuhanta Jesus. Songon i ma saotik hata sian hami mewakili ruas ina, botima. Horas jala selamat taon baru ma di hita saluhutna. Nuaeng mandok hata muse, hata selamat taon baru, na mewakili parhalado i ma amang Sintua D. Hutapea. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo-jolo tutu tama hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana, boi hita mamolus taon 2022. Tolhas ma hita tutu tu taon 2023 on. Hami sian parhalado mewakili, tontu godang do na hurang, na hurang singkop di pangkobasionnami di taon 2022. Di siala ni i, amang inang, sian rohanami hami mangido maaf tu hamuna amanami, inanami, suang songon i nang naposo bulung, remaja, sikola minggu. Salpuhon hamu ma i tutu, amang inang, sian roha, songon parsalpu ni taon 2022 i. Asa anggiat ma tutu songon tangiangta di taon 2023 on, boi ma singkop pangkobasionnami di hurianta HKBP Tamarunang, sisada roha, sisada pingkiran hita di na paherbangkon hurianta on. Pos do rohanami di hamuna amanami, inanami naposo bulung, na masitungkol-tungkolan do hita di hurianta on, masiamin-aminan. Di siala ni i, tangiangta tu taon 2023, aha na taprogramhon di hurianta, boi ma i singkop mardalan denggan. Jadi hami mewakili parhalado pasahatonnami ma tu hamuna amanami, inanami, naposo bulung, remaja dohot sikola minggu. Selamat taon baru ma di hita saluhutna. Tuhanta ma na mangiring-iring langkanta, Tuhanta ma na mangaramoti parngulmiton ni ngolunta di bagasan taon 2023 on. Songon i ma hata sian hami, mauliate, horas. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 149, ayat 1 dohot urutna, tapasahat peleanta 1A dohot 1B. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, tabuka ma turpuk jamita di Minggu sadari on, parmingguan taon na imbaru na tarsurat di buku Psalmen 8 ayat 1 ro di 10. Mazmur 8 ayat 1 sampai 10. Puji-pujian tu Jahowa, ende sian si David. Ale Jahowa, sigomgom hami, mansai sangap do goarmu di liat portibi on. Dipatimbul Ho do hamuliaonmu ro di atas ni angka langit. Gari sian pamangan ni angka dakdanak dohot angka posoposo, dijadihon Ho do paranganmu. Ala ni angka na mangalo Ho, asa paonjaphon musu dohot sitahi sudolsudol. Molo hutailihon langitmi angka jadijadian ni jarijarim, bulan dohot bintang angka na pinilitmu, pinaulim. Tung aha ma nian jolma i umbahen pola ditaringoti roham ibana, jala anak ni jolma i umbahen pola diebati Ho? Humurang apala otik do ibana sian Debata dibahen Ho. Alai ditalihon Ho muse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana. Dipabangkit Ho do ibana gumomgom angka jadijadian ni tanganmu. Sude do tahe dipatunduk Ho tu ibana. Angka birubiru dohot lombu sudena ro di binatang angka na di harangan. Pidong angka na di toru ni langit, dohot angka dengke di laut, ro di sude na manginsir di laut. Ale Jahowa, sigomgom hami, mansai sangap do goarmu di liat portibi on. I ma sahat ni turpuk. Hamu angka dongan, domu tu hasomalan ni hurianta HKBP di taon baru 1 Januari 2023 on, jahahononhon ma jamita na pinasahat ni Ompu i Ephorus HKBP. Alani paloas ma hami manjaha barita na dipersiaphon, na disurat Ompung Ephorusta marhite bahasa Indonesia, jala nunga rade di slide, boi ma tapaihut-ihut. Kemuliaan Tuhan dan kasih-Nya kepada kita. Saudara-saudari anggota tubuh Kristus yang terkasih, seluruh warga dan pelayan tahbisan HKBP, di mana pun berada, pertama-tama saya, Ephorus HKBP, menyampaikan selamat tahun baru bagi Bapak, Ibu, saudara-saudari sekalian. Kedua, sungguh baik dan penting kami mengajak saudara-saudari sekalian supaya dengan segenap kedalaman hati, pikiran, dan perasaan ibu, bapak, saudara-saudari, kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Tritunggal pada hari ini, 1 Januari 2023, atas penyertaan-Nya serta kasih-Nya yang telah memelihara hidup kita, penghiburan-Nya saat kita bersedih, dan mengaruniakan segala berkat-Nya kepada kita dan kepada gereja-Nya sepanjang tahun 2022 yang sudah kita lalui. Pada saat kita menoleh sejenak kepada tahun 2022 yang lalu, kita semua menyadari betapa beratnya pergumulan hidup yang kita hadapi sebagai umat yang Tuhan kasihi. Suka dan duka telah kita lalui. Tuhan senantiasa hadir dalam setiap hidup kita, menemani kita, dan memampukan kita menjadi saksi-Nya melalui segenap hidup dan pekerjaan kita yang telah diberkati oleh-Nya. dan memampukan kita masing-masing menjadi berkat bagi sekeliling kita, bagi keluarga kita, pekerjaan kita, dan segenap persekutuan hidup kita sehari-hari. Tuhan memenangkan kita menghadapi berbagai tantangan hidup. Tuhan memampukan kita menjangkau apa yang kita perlukan dalam hidup kita. Meski tidak semuanya berjalan sesuai dengan keinginan dan harapan kita, tetapi kita harus dengan berani menyaksikan bahwa tidak ada yang paling baik dari rencana Tuhan sendiri, baik dalam maupun di luar gereja, dalam segala pekerjaan dan kehidupan sehari-hari. Tuhan juga telah memampukan kita melaksanakan tugas orientasi pelayanan kita di HKBP sepanjang tahun 2022, yakni tahun kesehatian, supaya setiap kita tetap sehati di keluarga, di gereja, dari persekutuan kita yang paling kecil hingga yang paling besar, termasuk dalam pekerjaan kita masing-masing. Sebab hanya kepada orang-orang yang hidup dalam kesehatian, yang beralaskan Kristuslah Tuhan memberikan berkat-Nya. Sungguh hal itu telah kita saksikan bersama dalam perjalanan gereja kita yang bersatu dan sehati. Gereja kita diberkati dan menjadi berkat. Sungguh patutlah kita mengucap syukur kepada Allah Sang Maha Pengasih. Kita sangat mendambakan hati yang senantiasa mengucap syukur, terlebih ketika kita menjalani tahun 2023 ini. Sebab jika tidak demikian, kita sebagai insan manusia, umat percaya, bahkan sebagai warga jemaat maupun pelayan di HKBP, akan mengalami berbagai kesulitan dalam menjalani kehidupan. Hati yang dipenuhi oleh ungkapan syukur itulah yang menolong kita menghadapi berbagai kesulitan kita di dalam tahun ini. Sebagai umat manusia, kita menghadapi resesi ekonomi global sejak kita mengawali tahun 2023 ini. Sebagaimana diperkirakan oleh para ahli, salah satunya Nouriel Roubini, seorang guru besar ekonomi Universitas New York, pada tanggal 17 Oktober 2022 yang lampau kepada majalah Time, bahwa dunia akan menghadapi sebuah krisis ekonomi yang sangat berat. Beliau menyebutnya krisis stagflasi, yakni krisis ekonomi yang belum pernah dihadapi oleh dunia selama ini. Pandemi COVID-19 pada tahun 2020 sampai 2022 yang belum sepenuhnya berakhir, meski penduduk yang sudah divaksin dengan tiga kali vaksin atau empat kali vaksin untuk para orang tua, dan perang Rusia terhadap Ukraina telah berdampak pada krisis pangan dan mulai melambatnya pertumbuhan ekonomi berbagai negara di berbagai belahan bumi ini. Bahkan sebagian negara sudah jauh melemah. Keduanya merupakan beberapa penyebab resesi ekonomi. Para pemimpin negara sesungguhnya telah mempersiapkan diri, termasuk pemimpin dan pemerintah negara kita, Negara Kesatuan Republik Indonesia, dari tahun yang lampau. Tetapi kita tidak tahu apakah dengan rangkaian persiapan itu bangsa kita telah dimampukan untuk menghadapi perlambatan ekonomi global yang akan terjadi ini. Marilah kita dengan tekun mendoakan pemerintah kita supaya beroleh hikmat dari Tuhan, juga mendoakan kesatuan seluruh rakyat Indonesia dalam menghadapinya. Dalam catatan sejarah, ketika sebuah resesi ekonomi terjadi, maka banyak manusia yang akan sangat menderita, terutama orang-orang yang berada di bawah garis kemiskinan. juga menimbulkan perpecahan sampai menciptakan konflik, bahkan perang saudara. Kita doakan agar hal tersebut tidak terjadi di tengah-tengah bangsa kita. Di samping itu, sebagai gereja, HKBP sedang menjalankan salah satu hasil keputusan Sinode Godang ke-66 HKBP, 24 sampai 27 Oktober 2022, yaitu mulai hari ini, 1 Januari 2023, kita melaksanakan sentralisasi keuangan untuk meningkatkan pelayanan HKBP ke dalam dan keluar HKBP, dan juga untuk menanggung perbelanjaan hidup dari semua pelayan penuh waktu HKBP dan para pegawai yang ditugaskan Tuhan melalui Ephorus HKBP, serta untuk menyukseskan program pelayanan resort, distrik, dan hatopan HKBP. Dari 11 persembahan HKBP, yakni persembahan 1A ibadah Minggu, persembahan 1B ibadah Minggu, persembahan 2 ibadah Minggu, persembahan kebaktian WIK, persembahan sermon kategorial, persembahan perjanjian perkawinan, permekatan perkawinan, persembahan ibadah perjamuan kudus, persembahan ibadah khusus atau kasual, persembahan ucapan syukur, persembahan perpuluhan, persembahan bulanan atau tahunan, diserahkan 55% paling lambat pada hari Rabu dalam setiap minggu ke hatopan atau pusat atau sentral HKBP untuk membiayai program resort, distrik, dan hatopan, serta membiayai perbelanjaan seluruh pelayan penuh waktu HKBP dan pelayan yang ditugaskan oleh Ephorus HKBP. Sebanyak 45% dari persembahan tersebut dipergunakan oleh masing-masing jemaat untuk segala keperluan di jemaat setempat. Jemaat setempat tidak perlu lagi menyediakan anggaran untuk resort, distrik, dan hatopan, serta belanja pelayan di jemaat maupun di resort dari 45% persembahan tersebut. Tentu, akibat dari resesi ekonomi yang disebutkan di atas, mungkin hati kita bisa bertanya-tanya, apakah sentralisasi keuangan HKBP ini dapat menyediakan segala kebutuhan program resort, distrik, hatopan, dan perbelanjaan pelayan tersebut? Untuk menghadapi dua kenyataan yang disebutkan itu, yaitu resesi ekonomi dan menjalankan sentralisasi keuangan HKBP, di situasi yang sedemikian ini, ditambah lagi berbagai jenis tantangan dan rintangan hidup yang kita hadapi masing-masing, kita sebagai orang percaya tidak dapat bergantung hanya pada kemampuan kita sebagai manusia yang serba terbatas. Sepenuhnya kita bergantung pada kemahakuasaan Allah, Allah Sang Pengasih dan penuh kasih karunia. Tuhan adalah kekuatan yang memampukan kita tiap-tiap pribadi untuk menghadapi seluruh hal yang akan kita hadapi, serta memampukan HKBP mengerjakan seluruh amanat Sinode Godang HKBP mulai 1 Januari 2023 ini, yakni melaksanakan sentralisasi keuangan HKBP. Tuhan yang telah menuntun kita melalui Sinode Godang HKBP itu akan membuat kita rajin memberdayakan, memberikan semangat, daya dan tenaga bagi kita untuk melaksanakan sentralisasi keuangan itu untuk kemuliaan nama-Nya dan untuk kemajuan HKBP menjadi berkat pada setiap jemaat dan segenap warga HKBP menjadi berkat bagi dunia melalui kesediaan kita melakukan firman-Nya. Firman Tuhan dalam Mazmur pasal 8 ayat 1 sampai 10 ini sungguh sangat tepat dan kuat untuk meneguhkan hati kita akan apa yang kita butuhkan dalam menjalani tahun 2023 ini dalam kehidupan kita masing-masing pribadi, serta untuk melakukan orientasi pelayanan kita tahun 2023 yang kita sebut dengan tahun profesionalisme dalam penatalayanan, yang menolong kita melakukan pelayanan yang bermutu dan sebagus-bagusnya melalui sentralisasi keuangan HKBP, serta memampukan kita mendayagunakan segala kasih karunia Allah yang telah dianugerahkan oleh Allah kepada kita masing-masing. Apa saja itu? Itulah yang mengatakan kepada kita, yang menggerakkan hati kita untuk percaya dan memegang teguh keallahan Allah kita, Allah Tritunggal, yaitu Allah yang agung, yang mengasihi segenap manusia. Allah itu agung dan mulia, mulia mengatasi segala langit di atas dan bumi di bawah di seluruh dunia ini. Keagungan yang tidak hanya untuk kemuliaannya sendiri, tetapi keagungan yang mengasihi seluruh manusia. Bukan keagungan yang menjauhkan dirinya dari manusia, tetapi keagungan yang justru mendekatkan dirinya dengan manusia. Bukan keagungan yang menggenggam kekuasaan hanya pada dirinya sendiri, tetapi keagungan yang membagikan kekuasaan itu kepada manusia, kepada anak manusia, untuk menggenapi rancangannya yang mulia dalam diri manusia, melalui manusia. Dengan ringkas dapat dikatakan, keagungan Allah sesungguhnya demi manusia yang dikasihinya. Bukan keagungan yang menimpa manusia yang tengah ditimpa oleh berbagai kesusahan hidup, tetapi keagungan yang membuat manusia itu hidup, yang dapat kita lihat melalui manusia yang lemah dan tidak berdaya, menjadi manusia yang mulia, manusia yang berharga di hadapan-Nya, manusia yang menjadi alat di tangan-Nya untuk melakukan segala rancangan-Nya yang besar. Hal ini yang dijelaskan oleh ayat 4 sampai 9 dalam Mazmur 8 ini. Marilah kita melihat beberapa hal berikut ini, supaya pada akhirnya iman kita bertumbuh dan semakin teguh kepada Dia yang memampukan kita menjalani tahun 2023 ini sebagai anak manusia dan sebagai anggota dari tubuh Kristus. Pertama, di hadapan Allah, walau kita ini berasal dari tanah dan akan kembali menjadi tanah, Allah yang agung sungguh mengasihi kita. Waktu tidak akan berlalu tanpa Allah melakukan dua hal berikut kepada kita, umat yang telah ditebus-Nya dengan sangat mahal melalui Anak-Nya Yesus Kristus Tuhan kita. Satu, hati Allah mengingat kita, Anda, saya, dia, kita, mereka, pada saat yang tidak kita sadari dan tidak kita ketahui, bahkan pada saat kita sendiri tidak memikir-mikirkan diri kita sendiri. Allah yang agung mengingat kita untuk mengerjakan apa yang kita butuhkan dalam kehidupan kita, untuk menyelamatkan kita, untuk memberkati kita dari kemuliaan-Nya yang tidak dapat kita hitung, yakni keagungan-Nya yang mengatasi seluruh bumi dan di atas segala langit. Maka, jangan pernah hatimu meremehkan dirimu, merendahkan kemanusiaanmu. Allah melihatmu begitu berharga. Bukankah sesungguhnya segala hal ini cukup untuk mendasari keteguhan hati kita menghadapi perlambatan ekonomi dan melakukan sentralisasi keuangan ini? Sedangkan kita tidak memikirkannya, bahwa kita dapat melakukan banyak hal, apalagi Allah sendiri yang sedang memikirkan kita, putra-putri Allah yang ditebus-Nya dengan mahal. Allah mengingat dirimu, diri kita, diri saya, dan semua saudara kita di dalam tahun 2023 yang penuh dengan ragam kesusahan ini. Semoga hati kita teguh. Dua, Allah melawat kita. Ayat 5b. Sampai kepada mengutus Anak-Nya yang tunggal ke tengah-tengah kita, menjadi daging dan mengutus Roh Kudus kepada kita melalui Roh-Nya tinggal di dalam kita. Allah melawat kita melalui hamba-Nya, kita ketika kita sakit, Allah yang berbicara kepada kita melalui firman-Nya ketika menjalani hidup kita, yang melawat kita ke rumah kita masing-masing, melalui orang tua kita yang menyapa kita dalam kehangatan dan kelembutan kasih Allah melawat kita. Melalui jemaat kategorial, majelis jemaat yang datang mengunjungi dan mendoakan kita di rumah, di dalam pekerjaan kita, maupun di tempat di mana kita berobat, menyapa kita melalui telepon dan melalui WhatsApp, kita selalu dilawat oleh Allah. Allah yang agung itu tidak membiarkan kita. Allah dalam takhta kemuliaan-Nya, kita di dunia ini, tetapi Allah melawat kita. Bukan hanya kita yang datang berseru kepada-Nya, tetapi Dia sendiri datang melawat kita. Maka Allah ada di sisimu, di dalam dirimu. Siapkan dirimu dan hatimu dimampukan Allah untuk menghadapi resesi atau perlambatan ekonomi dan memampukan kita HKBP menyukseskan sentralisasi keuangan itu. Hal kedua, Allah memahkotai kita dengan kemuliaan, hampir sama dengan Allah, ayat 6. Ayat ini berbicara sangat dalam. Allah merindukan kita ikut berada dalam kemuliaan dan keagungan-Nya. Sebab kita adalah manusia yang berasal dari Allah. Maka kita tidak boleh dikalahkan oleh perlambatan ekonomi. Jangan sampai kita menodai kemuliaan Allah dengan seolah-olah kita tidak sanggup menghadapi tantangan, lalu kita merendahkan kemuliaan diri kita dan diri sesama kita yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Jangan kita biarkan seberat apa pun kesusahan untuk merendahkan kemuliaan kita dan kemuliaan sesama kita. Jangan kita menjual diri kita. Jangan kita menjual sesama kita manusia. Sejatinya, kemanusiaan kita adalah meneguhkan, membangkitkan kekuatan hati, bukan sebaliknya. Maka marilah kita suarakan dan bawa optimisme dalam hidup kita. Hal ketiga, Allah membangkitkan kita berkuasa atas buatan tangan-Nya, kambing domba, lembu sapi, binatang-binatang di padang, burung-burung di udara, ikan-ikan di laut, dan apa yang melintasi arus lautan. Seluruhnya ditundukkan untuk kita. Setelah para ahli mendalami dengan cukup lama kata berkuasa, times yelehu dalam bahasa Ibrani, akhirnya ditemukan pengertian yang lebih mendalam mengenai kata ini, yakni penerusan kehidupan, kekuasaan yang tidak melakukan yang tidak baik kepada ciptaan Allah, tetapi kekuasaan yang menjaga dan meneruskan kehidupan supaya berkelanjutan manusia itu turun-temurun. Hal ini jugalah pegangan kita menghadapi perlambatan ekonomi. Allah telah memberikan kepada kita kuasa supaya segala yang diberikan Allah kepada kita beroleh kehidupan. Bukan hanya manusia, tetapi alam ciptaan Tuhan beserta segala yang ada di dalamnya. Hal ini perlu sekali kita perhatikan, terutama karena di hadapan kita terpampang sebuah bencana yang besar yang akan terjadi jika dalam 3 tahun ke depan kita tidak sanggup menghentikan panas bumi. Kita harus menjadi pemimpin dambaan Allah yang tidak hanya memikirkan diri kita sendiri, tetapi memikirkan dan mengerjakan yang terbaik kepada ciptaan yang lain. Menjadi pemimpin yang menjaga seluruh ciptaan-Nya dari kerusakan yang berdampak pada kerusakan hidup dan membawa bencana kepada manusia. Melalui iman dan pengenalan kita akan Allah, kita percaya kepada keagungan Allah yang mengasihi kita, yaitu Allah yang mengerjakan hal-hal di atas tadi kepada kita, sehingga kita semakin dimampukan menjalani tahun 2023 yang penuh dengan pergumulan hidup, sehingga kita dimampukan untuk melakukan sentralisasi keuangan di HKBP menggenapi kehendak-Nya di dalam dan melalui gereja-Nya yang dikasihi-Nya. Dia adalah Allah yang hati pikiran-Nya mengingat kita, yang melawat kita, yang memberi kemuliaan dan wibawa kepada kita, serta membangkitkan kita berkuasa atas ciptaan-Nya. Kita kuatkan hati kita untuk menjalani tahun yang penuh dengan kesulitan, tetapi yang sekaligus juga dipenuhi oleh keindahan di tengah-tengah HKBP, di dalam dan melalui sentralisasi keuangan, untuk semakin meneguhkan HKBP menggenapi tugasnya sebagai jemaat Kristus dari sejak awal tahun 2023 ini sampai kepada waktu yang akan datang. Amin. Selamat tahun baru bagi kita semua. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan, Ompui Ephorus HKBP, Pandita Doktor Robinson Butarbutar. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, nunga hubege hami jamita na pinasahat ni Ompui Ephorus HKBP, asa tongtong hami Tuhan optimis, marpanghirimon, marhagogoon, laho mamereng angka na naeng masa di parngoluannami, di keluarganami, di portibi on, tarlumobi resesi ekonomi global, i ma na gabe ancaman di tongatonga ni parngoluannami di negaranami on. Alai pos rohanami Tuhan, na Ho do mangaramoti panggomgom negaranami, Amanta Presiden dohot Wakil Presiden, rap dohot sude angka jajaran menteri, badan eksekutif, legislatif, di MPR pusat, dohot di DPR tingkat pusat, provinsi, dohot daerah. Nang sude tahe angka kepala daerah, Ho ma tutu Tuhan na mangalehon habisuhon, asa tongtong nasida Tuhan marhobas marhabiaran tu Ho, jala dipatongos Ho do Tuhan hamuliaonMu marhite ragam ni angka pasupasu, asa boi tutu negaranami on menghadapi krisis ekonomi global di bagasan hademahon na sian Ho. Songon i ma tutu di program ni HKBP mamungka taon 2023 on, sentralisasi parhepengon. Sada hal na imbaru ma on di hami Tuhan HKBP. Alani pargogoi ma uluan HKBP, Ompung Ephorus HKBP, Amang Sekjen, sude angka kepala departemen, angka preses, sude angka pangula na gok tingki, dohot angka sintua, asa marsada ni roha hami tutu mangulahon panjouonMu rap dohot angka ruas ni huriaM on. Asa denggan jala sukses ma tutu sentralisasi parhepengon mamungka taon 2023 on. Ale Jesus Tuhannami, tatap ma hami ruasMon. Ho ma tutu mangaramoti parngoluannami, parkarejoannami di taon 2023, na gok sihirimon. Huboto hami Tuhan, naung diboto Ho do saluhut na naeng masa di tongatonga ni huriaM, keluarga, parkarejoan, angka ulaonnami. Alani hami marpos ni roha tu adopanMu. Saluhut na adong di hami, saluhut na adong di keluarganami, saluhut na adong di huriaM HKBP Tamarunang on, huparsigantukhon hami Tuhan tu Ho na marhuaso panggomgom ni saluhut. Asa Ho ma Tuhan mangaturhon sude angka bisnis, angka usaha, angka tigatiga, angka ulaon ruas ni huriaM. Ale Jesus Tuhannami, Ho ma tutu na mangalehon pasupasu paranakhon tu angka ruas ni huriaM naung leleng laho berumah tangga. Sihol hirim rohanasida laho marianakhon. Pos rohanami Tuhan, na Ho do tutu patuluson i, pasingkophon i, mangalusi tangiang nami, tangiang nasida di taon 2023 on. Songon i di angka anggi nami naposo bulung, na tongtong masihol di sirongkap ni tondi. Pos roha nami Tuhan di taon 2023 on, lehononmu, alusanmu ma i tu angka anggi nami naposo bulung. Nasida na di bagasan hurang sehat, hurang hipas pamatangna, nunga dipajojor Amanta manjaha partingting nangkiningan, piga-piga ruasmon dohot naposom amang sintua Panjaitan. Pos roha nami Tuhan di taon 2023 on, mangalap pasu-pasu, hamalumon ma tutu angka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton manang hagaleon ni pamatang. Tu angka ruas ni huriam na mangido pasu-pasu parkarejoan, ale Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, paloas ma nasida marhasonangan, patudu ma panjampalan na lomak tu nasida. Ajari laho mambahen lamaran pekerjaan, patudu dia na dumenggan di bagasan roham Tuhan. Pos roha nami di taon 2023 on, angka ruas ni huriam na so dapotan parkarejoan, dipaloas Ho do marhasonangan. Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, sada roha nami manangiangkon anak dohot boru ni huriam na naeng manjalo pasu-pasu pardongansaripeon, Supandang Sianturi, dohot na naeng oroanna, Yesika Hasiani boru Marpaung. I ma di ari Sabtu on ma i di bona pasogit di Muara. Pos roha nami Tuhan, na Ho do mangaramoti mata ni ulaon, mangalehon ari na tiur, mangaramoti pihak paranak, pihak parboru, asa ture saluhut pesta pamasumasuon ni anak dohot boru ni huriam. Naposom amanta sintua T.R. Sianturi rap dohot inanami boru Hutasoit, na naeng borhat sogot haduan sian tonga-tonga ni Makassar on mandapothon huta Muara parpestaan. Ho ma Tuhan na mangaramoti naposom on di bagasan hahipason, di darat nang di udara pe, padao ma sian parsahiton. Ale Jesus Tuhan nami, songon i nang di angka ruas ni huriam na marolop-olop ala ni ulang taon hatutubu dohot pardongansaripeon, Ho ma Tuhan na mangaramoti nasida luhutna. Ruas ni huriam na pasahathon pelean Natal, hamauliateon perpuluhan, pelean bulanan. Ho ma Tuhan na mangaramoti saluhut ruas ni huriam, ala hurajumi hami, na sian Ho do na hujalo hami, ala ni ingkon hamauliateon rohanami ma i sipasahatonnami tu tonga-tonga ni huriam. Tuhan, on ma tangiang elek-elek pangidoannami, Ho ma na manjalo, manangihon, jala mangalusi tangiang angka pangidoannami, sai saut ma lomo ni roham di tonga-tonga ni huriam, di keluarga nang di angka parkarejoannami. Marhite Jesus sai martangiang, mauliate ma di Ho. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 581, ayat 1 dohot udutna, huhut tapasahat pelean tu jolo, i ma tu kategorial naposo bulung. Hutangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata, na so marmula, na so marpasohotan, Debata na manongtong ro di saleleng ni lelengna, na so olo suda do angka taonMu, jala ndang marparbolatan angka ariariM. Alai jempek jala na gabur salpu do taonnami dohot ariarinami. Nunga salpu muse sada taon sian ariarinami, alai ndang salpu ianggo asi ni rohaM. Dibahen i hupuji hami Ho marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, ala ni godang ni asi ni rohaM, na pasahat hami tu bona ni taon on. Mansai godang do denggan ni basaM hujalo hami manipat taon na salpu i, jala huingot hami do i sadari on. On pe mauliate ma rohanami tu Ho, ala dipangolu jala diramoti Ho hami, dilehon Ho sipanganon dohot paruloson di hami, jala dipasupasu Ho na niula ni tangannami. Angkup ni i, dilehon Ho do hasonangan tu luatnami, jala dipalua Ho do hami sian parmaraan, jala diramoti Ho do hami di hagogotan. Tongtong do dilehon Ho barita na uli i manondangi hami, asa sanga hami paubahon rohanami. Angkup ni i, dilehon Ho do apulapul tu na marsak, tu na matean, asa unang mandele nasida. Molo huingot hami sude pambahenannami di taon naung salpu i, na maila do hami nuaeng maradophon Ho, ala jotjot magopo ariarinami dohot asi ni rohaM hubaen hami. On pe binsan disalpuhon Ho nuaeng taon naung salpu i sian hami. Salpuhon ma sude pambahenannami na hurang i, jala sesa sude dosanami. Sai hungkupi ma pambahenannami na hurang i marhitehite asi ni rohaM. Diebati Ho do hami manipat na sataon i, jala diida Ho do lan na so marparbue na denggan di tongatonganami. Sai unang jolo taba, sai pasombu ma hami mangolu, anggiat marparbue na denggan hami tu joloan on. Huparhatopot hami do sude asi ni rohaM, jala di bagasan haserepon dohot unduk ni roha do hami nuaeng mangido tu Ho. Sahat tu Ho ma hami on sude, sai togutogu jala ramoti ma hami on sude, sai togutogu jala ramoti ma hami di bona ni taon on, songon i ganup ari, asa pujionnami Ho di taon na ro on. Patuduhon ma ganup ari tu hami dalan sidalanannami, dohot ulaon siulaononnami. Sai pasupasu ma hami jumpa marpungu di bagas on, di bagasmon di parsikolaan, songon i dohot di bagasnami be. Sai tumpai sude parjamita, pangajari dohot na paturehon na marsahit, songon i dohot na pinasahat tu nasida. Sai ramoti ma na manggomgomi hami, tatap ma saluhut na tarsosak, na pogos, na dangol, na so marama, na nilelean ni halak. Unang loas nasida hona rupa, alai patuduhon ma tu nasida asi ni roham na so mansohot i, asa rap marlas ni roha hami sogot di hasonangan di lambungmu, di inganan na hot, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala sai asi ma rohana marnida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala sai dipasaorhon ma damena tu tondim. Horas, salam sehat ma di hita. Huria ni Tuhanta, domu tu ulaonta, i ma open house bagas ni pandita HKBP Tamarunang, pinasahat ma tu amanta parartaon patording ni ulaonta. Mauliate ma.